Malawi Today. Nazoona ngati ndi propaganda kapena kuti Chipungwe ndikudana naye. Chipungwe mbiri zake ndizoyipa kwambiri. Chipungwe sizingamwike kumbuya tifoti sonda DPP ayi zibe nazo ntchito ife zimene zonso. Koma munthu azikhala ndi chikondi ndi anthu. Nchacha amene atipulira pa ground motho apanga chani. Motho akuyikidwayo kuchosedwa Chipungwe iyo motho apanga chani. Mukapeza kuti motho apepe imene wapanga yani. Versus ndale vamoti anthu amenya nkhondo tikhale pansi tithandizane kuti akwa nkhondo tamenya idende inani ndikumagawana momwe kuti ndo mukuchosa anthu ndikuma mchacha sane nakupangika zimene zozoya kuti kamene kumkhomerera zisa ndiucheniyo ndinota ndiucheni Chipungwe akunenedwayo ndi Chipungwe mweiso amakhomerera za Napoleon zombe. Mukumvesesa haya iye atingati minister oona za malo ata aujeni mama jana apeza banji ndikuma nipana ndiaje ndikuma uzaja kuti atamuona za license aone kuti kodi iye zachezi nkumakhoma zisa zache pamene pati ineyo ndifuna ndikuze nonena kuti ngati zikhale zimene zizi ndi moyo oyipa kwambiri ndi moyo oyipa timaononga chipani chokha chifukwa cha njera nsanje koda Chipungwe angavotere ndani akona ngati akavotedwa kwa kucholo kwakona ngati alisatha kuwavotera ngati ziko amene akutenga mpando wa president ali chete muzikamba kachina mwachola mwanamveka kuti amene atenga president ndeti takumva kuti yes amuna bamba anyamatosowa za economy iwo akuzowa chani amene wakunenedwa kuti akwachosaza mipando Tanyiwa zanalitaniro wayankhula kunena kuti Achipungwe amutenga mulota kuti akampangire ndi place mchacha right afuna akampose mchacha amwike mulota zimene zozo Mtanyiwa wanena zanalitaniro amanena ngati ndifu zapoza koma lero ndi ziti tikuonekano kusonyeza zoti Mtanyiwa samanama ya mona Comrade and Tanyiwa, you stand for what's right. Your voice carries truth through Malawi's night. A warrior for justice with a heart so pure. Your transparency makes every word secure. Comrade Tanyiwa, blessings on your way, fighting for the nation every single day. When you speak, we listen and believe. Every promise that you make, you always keep. Standing up for those who cannot speak. The best activist this land has ever known.
mawa wabwino amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakummawa muli ndine Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Programu yathu ija imene timaitcha Nkanga Zaona tinalonjeza dzulo kuti tikufuna tibwere amalawi adziwe kuti mulungu amene anali kuchikangawa, amene anaona china chilichonse chimene chinachitika kumene kuja, kutengera ndi ulaliki umene analalika a Bishop Amsusa. Kodi mulungu uja anali ndani? Ifa Limpopo FM amalawi tufuna tikutsimikizireni kuti mulungu uja tampeza, ndipo nkhani yokhuzana ndi kuchikangawa tikatero ifeso tikhala kuti tikupita kumalechereche. Ngati tizibwera ndi nkhani tizibwera chifukwa chonena kuti mwina mayina a anthu amene anali kuchikangawa, chifukwa kuti chikangawa kucha kunali anthu ochuluka kwambiri, kunali ena asilikali ndi mayina anthuwo tikhala tikufufuza tizibwera nawo kuti kwa amene analiko ndi Mr. akuti, analiko ndi captain wakuti, analiko ndi lieutenant wakuti, analiko ndi kopolo wakuti, mayina tikhala tikubwera nawo chifukwa tamva kuti asilikali anali pa meeting kupanga program yonena kuti kodi Ntanyiwa tingampeze bwanji wativula umaliseche watu, chifukwa apapa zaoneseratu kunena kuti tonse amene tinapita kukaperekera umboni ku Commission of Inquiry zimene tinayankhula zija ku mtundu wa Malawi ndi zaboza. Amsusa anayankhula mawu kunena kuti chilichonse chimene chinachitika kuchikangawa mulungu anali kumene kuja, ndipo anaona ndi maso ake, ndiponso anajambula. Choncho amalawi ndikufuna ndikuwuzeni kuti pamene tikupanga zinthu zina mwamseri tisamaone ngati iyeyo mulungu sakutiona. Kumbukirani kunena kuti mukumvera program ija imene timaitcha Nkanga Zaona pa Limpopo FM ndi mulusi Comrade Ntanyiwa komanso mkonzi wa program imeneyi. Chigawo cha kumamawa kuno amalawi tatiyeni ndibwerere mbuyo kuti timve Amsusa anati chani. Mtsogoleri kapena muntu amene akusatira atsogoleri. Nthawi yachipakamo, nthawi yofuna kulemekezana, nthawi yofuna chikondi, kudzetsa chikondi pakati pathu. Ndingofuna ndikukumbutseni pang'ono chifukwa chiyani Yesu akufuna mtendere mdziko la Malawi. Takhala tikuvutika, takhala tikuona zodabwitsa, ena mwa ife takhala tikutenga nawo mbali zinthu zosokoneza moyo wabwino wa Malawi. Ndingofuna kupempha Mulungu kuti ife amene Yesu watibadwira ndipo akuzadzesa mtendere, Mulungu atithandize tonsefe kukhala anthu amtendere. Mpaka pano mpingo wa Katolika, mpaka pano anthu a dziko la Malawi misozi ilipobe chifukwa cha imfa ya wachiwiri atsogoleri a dziko lino Dr. Saulus Klaus Chilima. Chaka chino chinali chovuta ndipo ndi chovuta mpaka pano. Inde tikuvutika zambiri, koma tikuvutika chifukwa cha ngozi ya kuchikangawa imene tonse tikuvutikira kuti munthu uja anakonda aliyense. Ndipo ife tonse kuyambira atsogoleri a boma, a mpingo, mafumu tinaenda kukhala pansi tonsefe kufufuza ndi kuyankha bwino mokhulupirira aliyense kuti akhale nditindinde ndikanene kuti ine sinachitika chonchi. Koma mpaka lero mawu amene tikumva ndipo amene akafufuza ineyo sindikukhutira nawo mpaka pano. Ineyo sindikukhutira nawo ndipo
ife anthu akuluakulu tisanamizidwe pamaliko anga pamene tinali kuwaperekeza malemu a vice president Silima kumsipe. Ndinena kuti singavute maka analipo amene anajambula ndikuona zonse zimene zinachitika kuchikangawa ndima uta ndipo aliyense adziwa chimene chinachitika chifukwa amene anajambulayo ali moyo. Chifukwa amene anajambulayo ali moyo. Amalawi chigawo chakummawa kuno ife ali mpopo tafuna kukutsimikizirani kunena kuti munthu amene anaona china chilichonse chimene chinachitika kuchikangawa ali moyo. Ndipo muthenga wathu chigawo chakummawa kuno ndifuna ndipemphe aboma kunena kuti pakufunika chitetezo chokwanira kwa munthu amene anaona zonsezi chifukwa mayi chifukwa munthuyi ndi mzimayi. Munthuyi anaona zonse zimene zinachitika kuchikangawa anali mzimayi. Ndipo ndizomvetsa chisoni chigawo chakummawa kuno kuti ndikuwuzeni kunena kuti mzimayi ameneyi atapita kukakumana ndi Avalera ndi kukafotokozera zimene zachitika kuchikangawa, Avalera anamtenga mzimayi ngati ati akufuna abere ndalama. It's just unfortunately kunena kuti mzimayi amene anatumidwa ndi Mulungu, amene amsusa amayankhula kunena kuti komatu Mulungu analiko ndipo anaona zonse ndipo anajambula, amene anali mzimayi. Choncho Amalawi chigawo chakummawa kuno ndifuna ndikuwuzeni kuti mzimayi wa business wa kulilongwe ndi amene anaona china chilichonse chimene chimamuchitikira Klaus Chilima. This is Comrade Tanywa Palimpopo FM. Choncho Amalawi chigawo chakummawa kuno ndisanayambe nkhani yanga yokhuzana ndi kuchikangawa ndafuna ndingoyankhulapo zinthu ziwiri zitatu kunena kuti masiku awiri apitawa ndinayankhula nkhani yonena kuti olemekezeka achimwemwe chipungu akufuna amtenge Mulota kukhala regional governor wa Southern Region. Anthu ena amene amachikonda chipanicho ena amatsutsa Mtanyiwa ndo waboza, Mtanyiwa ndo onama, Mtanyiwa ndo wabodza, Mtanyiwa ndo onama. Lelo ajamati Mtanyiwa ndo onama aja. Muli ndi mawu ndi Mtanyiwa. Sizinachitike kuti amchacha apasidwa teche. Ndimayankhula nthawi zonse, the way I find the information is not the way you find your information. Ndikulemekezeni mene mmapezera ma information anu, ndilemekezeni mene ndimapezera ma information anga. Muzazindikira patsogolo mene anayankhulira aja anathawira ku Rwanda ku Kigali powauza akazawo amangoti muzazindikira bwino patsogolo. I think ineso sinimalimbana nanu anthunu ndizingokuwuzani kuti muzazindikira patsogolo. Lelo simayona amulotwa ndi regional governor wa Southern Region DPP. Ndikuyankhula pano sikuli bwino. Ndikuyankhula pano kuchipani sikuli bwino. Anthu sakuyang'anana ndi diso la bwino. Inetu ndimabwera ndi malangizo, ndikulangiza ndikumapita. Zikhalire ndino anthu kuzitenga kapena osazitenga. Choncho
taziona toka titayankhula zokhuzana ndi amulotwa. Timanena kunena kuti nkhani yeniyeni ndi ya 2030 chifukwa chonena kuti olemekezeka Aloza Mbilizi akufuna kukhala president ndipo wachiwiri wawo akufuna azakhale achimwemwe chipungu. Choncho a regional governor amene abwerawo kubwera kwawo ndikuonena kuti azisapanga za anthu awiri amenewa. Ine ndine Comrade Ntanyiwa. Ngati mukufunanso nditenge khasu lija lalikulu limene timakumbira mbewa lija ndikhozanso kulitenga kuti ndikumbenso kawiri pasipo kuti tione kuti mbewa zimene zili pamene pozo mbewa zimene zili pamene Comrade Ntanyiwa Pari Mpopo FM titamangire ku Chikangawa. Amalawi mwachangu changu ndifuna ndiyankhule kunena kuti maonena kuti wamisala anaona nkhondo mawu amene aja muzagwirisira ntchito. Ndikufuna ndisambe m'manja kusambira inu adindo omwe mukuyendesa nkhani ya Commission of Inquiry. Amalawi kunjaku zona zake za zomwe zimene zinachitika ku Chikangawa akuchiziwa. Chimene chasalira ndikufuna kuti aone chilungamo kuchoka kwa inu amene munasankhidwa kuti muonese dziko kuti mmalikonda kapena ayi. Ngati habari mukumbukira pa 25 December chaka chatha Bishop Msusa anayankhula mawu onena kuti zomwe zinachitika ku Chikangawa pali munthu amene anajambula chilichonse, palibe chobisika, ndipo anati Mulungu anaona. Choncho Amalawi chigawo chakumama kuno ndikutsimikizireni dziko lonse kunena kuti Achakwera ndi amene anapha Chilima chifukwa chofuna kuyimiriranso udindo wa president ndikubwereza. Ndifuna ndibwereze kunena kuti Achakwera ndi akuluakulu ena IMCP ndi omwe anapanga plani yokupha wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lathu Klaus Chilima ndi anthu ena amene anali mu ndege muja pofuna kuzayimiriranso ngati president wa dziko. Achakwera Mulungu ngati aliko akuyeneka kukula ngani osadikiranso tsiku la chiweruzo. Choncho Amalawi chigawo chakumama wakuno ndafuna kukuuzani kunena kuti mzimayi yemwe amachita malonda yemwe amachokera ku Lilongwe ndi Mulungu yemwe anaona chilichonse chomwe chinachitika ku Chikangawa kuja. Ndipo zimene ndikunenazi Dave Malamula ndi gulu lake la achina Dala Kadula, achina Sisito, achina Eric Pakamisa ndi mboni. Zimene ndikuyankhulazi anyamata amenewa ndi mboni. Mmene ndangotchula kuti mzimayi amene anapezeka ku Chikangawa, anyamata amenewa anakumana naye mzimayi ku Chikangawa. Ndiye ndikufuna ndiyankhule Dave Malamula, Eric Pakamisa, Dala Kadula
ndi gulu lanu lonse. Mzimayi uja lero waimaliza yonse. A commission of inquiry zisachedweso zisatitengere miezi 7 kutsogoloko. Nkhani yonse ikumalizika. Mzimayi ameneyi tikufuna abwere azaperekera umboni, ndipo tikufuna aboma mumuteteze mzimayi ameneyi chifukwa amene anaona china chilichonse. Ndipo ndifuna kusimikizira mtundu wa amayi wa Malawi nonse kunena kuti mayi uyu siku la ngozi anapita kuchikangawa komwe iyeyi amapita kuti akapeze malonda ake, amagulisa nyemba. Choncho atapita kuchikangawa kuti akagule nyemba, koma mwatsoka siku ili sanakapeze nyemba. Ndipo customer wake amene anali nayo anamuza kuti mukanandiimbira foni kuti ndikuuzeni kuti musabwere, cholinga musaononge transport. Choncho mayi uja anati basi zachitika, nanga ine ndipange bwanji? Ndipo mzimayi ameneyi ananyamulana pa njinga ya moto ndi mkulu ameneyi. Choncho akuyenda anali ndi cholinga chonena kuti awoloke apite mwina tsidya lina akaone nyemba, komano mkatikati mwa ulendo zinampangisa mzimayi uja ndi zimene anaona kulephera kupitaso kukagula nyemba. Ndipo ananyamuka, ndipo amene amakumana ndi mlonda wapatawa uja amene tikuti anasamusiridwa kwa kabudula. Ndipo anyamata amene ndatchulawa anali atavala mamaski, ndipo atavala magloves okuda, ndipo kutchire kunali asilikali ochuluka, komanso kunali magalimoto ena awiri amene galimoto ina inali kunsewu kumachita patrol ndi kumayang'ana kuti kukubwera chani. Ena ndi ozungulira ndi kumayang'ananso kuti kodi mbali ina sikukubwera anthu. Ndi chifukwa chake anthufe timauzidwa kuti tiyambe tadikira kaye kuti papite maola okwana 4 kuti tizipasidwa zosatira za kuchikangawa. Anali ali maplani opanga zimenezi. Kodi chinachitika nchani mkatikati mwa njira mzimayi iyi? Tikuti Amalawi, Mulungu anali ndi cholinga potumiza mayi uyu kupita kuchikangawa kuti akagule nyemba. Ndipo Mulungu amakhala ndi njira zake, palibe chimene chimamulaka. Mayiyu atalephera kupeza nyemba, ndipo bambo wa njinga ya moto uja amangokoka njinga yake ija, sakanatha kukwera chifukwa chonena kuti nyengo sinali bwino zimene zinapangisa anthu aja nkumakoka njinga ndi kumangoyenda. Ali mkatikati mwa ulendo wawo ndi pamene anapeza chigulu cha anthu amene anavala mamaski, amene ndatchula Adala Kadula, Eric Pakamisa, Dave Malamula ndi gulu lawo nonse, Nelson Chipokosa. Ali kumeneko ku chikangawa, mayi akuyenda, anthu aja atakumana nawo anamufunsa kunena kuti waona chani kumene ukuchokerako. Mayi uja anati palibe china chilichonse chimene ndaona. Bambo iwe waona chani kumene ukuchokako? Bambo uja anati ife sitinaone china chilichonse. Anthu aja anayamba kuamenya, ndipo mayi anamenyedwa ndi kuvulazidwa. Ndikuyankhula pano kuti timuvule mayi malaya ake, thupi lonse lili ndi zipyera la mabala okhaokha amene anamenyedwa kuchikangawa ndi anyamatawa. Choncho mmodzi mwa anyamata amenewa akuamenya anthuwa
anayankhula mawu, iwe Devi tamusiya mzimayiyo sana lakwe, koma Devi Malamula anapitiriza kummenya munthu uja. Unfortunately mayi uja anaoneka ngati wakomoka wamwalira, anthu aja anamusiya. Ndi pamene mayi amayesa kuzitolera chifukwa anamenyedwa kwambiri, anayesa kuzitolera. mayi atazitolera anayesa kukwawa. Ndi pamene amatuluka ndi bambuja njinga ya moto ija choledwa uja mlonda wa chikangawa uja atamuza zonoti iwe zipita ukakhale kumalo ako antchito. mayi ndi bamboyi anapitirira kuyenda ulendo wawo. Anthu aja nthawi imeneyo maganizo awo ndionena kuti anthu awanso aphedwa, not knowing mayi anangooneka ngati kuti wakomoka muchisirezire china chilichonse chimene amayankhula anali akumva. Chodabwisa ndicho noti mayi uja anamva mawu ochoka pa munthu wina akuyankhula telefoni, akuyankha kuchoka kwa amene anali a president akali a Lazarus Chakwera, kunena kuti bwana Satheka uja tathana naye, nde panopa tipanga bwanji. Achakwera kuyankha kwawo anati mbusa kuoneka kunja ngati mbusa koma ili nkhandwe. Achakwera anayankha kuti ipani wina aliyense kufuna kusowesa umboni, musasiye munthu wina aliyense. Achakwera mawu amene wamukumbukira, munthu amene mmamuyankhula mukumkumbukira. Akulu a Commission of Inquiry, I'm demanding you mutenge telefoni ya Achakwera. I'm demanding you mutenge telefoni ya Achakwera. Kaya aitenga aipanya aitawisa, it doesn't matter. Ndinayankhula kunena kuti ndikufuna muchite trace munyengo 30 minutes ndege ija isanagwe kuti kodi manambala a phone amene akupezeka around kuchikangawa kumene kunachitika ngozi ndi manambala ake ati. Ndimaziwa kunena kuti tikapeza nambala imodzi, tikapeza manambala 4, tikapeza manambala 5, game yonse ya Commission of Inquiry ikhale simple, chifukwa tipeza ma information. How to get this information? Tichite in contact, tikuuzeni mmene timapezera ma information. Angakhale munthu atadirita message yake mu phone, koma ife ali mpopo timakaipeza message ija ndikuiona kuti message imene inalembedwa ndi ndikukupemphani a Commission of Inquiry, ndikuti wamisala anaona nkhondo zimene ndimayankhula zimakhanga za nkhondo ngati dziko timalikonda. Tikufuna a Telecom, a Airtel atithandize, amakra tione anthu amene anali within chikangawa, tikangopeza manambala amene achi ma information ife tikuuzani kuti pitani pakuti phone yanuyo pangani chonchi ma message yonse apezeka. Tithandizane cholinga tikufuna tipeze voice imene anayankhula Achakwera, chifukwa Achakwera amakana kunena kuti zimene sizimakhuza, ndipo anafika pachapo mapemphera kupita pa msonkhano ndikumayankhula Ambuye Mulungu tikufuna anthu amenewa aziwike, not knowing he was one of the person amene anali kumeneko.
ndipo mzimayi ameneyi ataenda ndi pamene anakumananso ndi magalimoto awiri amene galimoto ina inali yochita patrol kumayang'ana kuti kukubwera ndani, ina ndikumapaperekera uthenga, ina yokaperekera uthenga kuti china chilichonse chili bwino. Anthu amene amayendesa magalimotowa mukuziziwaso nokha kuti ife ndi amene tinali magalimoto awiriwo. Limpopo FM imapanga kafukufuku ndikufuna kuwauza amalawi zona zake zenizeni. Imfa ya Chilima inali yopanga. Ndikumva chisoni kunena kuti Avalera is one of a relative wa Chilima, koma ndi munthu mmodzi amene ali involved pa nkhani yokhuzana ndi imfa ya Chilima. Sindikuziwa mayi Mary Chilima ngati Avalera anabwera ndikuzakuza kuti pali mzimayi amene anaona nkhani yonse ndikuyankhula. Sindikudziwa achimwene awo a Chilima ndangokuyiwalani dzina ngati Avalera anabwera ndikuzakuuzani za mzimayi amene. Ndipo mzimayi ameneyi amalawi atayenda ulendo uja akufika mu msewu ndi pamene anapeza galimoto ikudusa, ndipo anaganiza zobwerera kumabwereranso kupita ku Lilongwe, ndipo ali mkatikati mwa galimoto muja ndi pamene amamva anthu kunena kuti kwagwa ndege ndipo president wasowa. Ena mgalimoto muja akuyankhula kunena kuti Chilima ndi wa madrama waisowesa dala ndege imeneyi. Simayankhulidwa mgalimotomo mawu amene ndikuyankhulawa, anthu amene anali mgalimotomo amene akumva audio imeneyi abwera ndikunena kuti zona comrade Mtanyiwa zimene ukunenazo ndi zimene timayankhula ife mgalimoto. Ndipo mayi uja anali wosausika mu mtima mwake, ananyamuka ndikupita. Mayi anaona ndege itagwa isanaphwanyike pena paliponse, akuti ndege inachita kungosisidwa ndi kungoyima poteropo, anthu aja ndikuphedwa. Kenako ndi pamene ndege ija iyeyo ndi pamene amadabwa akufika ku nyumba after 2 days kunena kuti how come ndege yapezeka zona kuti yaphwanyidwa mwa mpindu umenewu. Ndipo mayi uja nthawi imene amammenya anamulanda telefoni yake, anamulandaso jeketi imene anavala, ndipo telefoni ya mayi inaphwanyidwa ngati mmene anaphwanyira matelefoni ena onse aja tinaona aja. Koma chimene anapanga anthuwa anachosa mu sim card mu foni ya mayi, ndipo atachosa sim card panali tsiku lina gulu la anyamata amene anali kuchikangawawa anaimba, anatenga sim card ndikuyika mfoni ina ndikumasaka manambala kuti kodi apeza nambala yake iti. Mwatsoka anapeza nambala ya mchimwene wawo, anamuimbira mchimwene wawo amene anali ku Blantyre, ndipo mchimwene wawo ndi amene anatumiziranso amayi wa transport kuchoka ku Mzuzu kubwerera ku Lilongwe, chifukwa anthu aja analandanso ndrama imene anali nayo almost 1.8 million imene anali nayo pathumba. Ndrama imeneyi anaitenga dala kadula 1.8 million ya mayi amene anapita kuchikangawa kukatenga nyemba. Choncho mchimwene wake anatumizira amayiwa ndrama ya transport atachoka kumalo kumeneko, ndipo anthu aja anamba kumamuimbira mchimwene wawo wa mayi matelefoni kumafunsa zonoti mwini wake wa nambala imeneyi timamufuna, chifukwa chonena kuti pali zinthu zina zimene timafuna tikambirane nawo. Mchimwene wawo uja chifukwa chonena kuti anali atasinidwa khutu ndi mlongo wawo uja, ananena kuti sindikudziwa kunena kuti ali kuti, koma mayi anali akusausika mu mtima mwake. Ndipo mayi ameneyi amakonda kuyenda ndi kamwana kachichepere. Nthawi imeneyo mwanayi anali ali ndi zaka 12, mpaka mnyumba samakhala amaopa kuphedwa. Ndipo mayi ameneyi
azisogoleri ena ampingo ndamene anamtenga ndikumusunga. Azisogoleri ampingo ndamene anamtenga ndikumusunga. Atamusunga kwa kanthawi mayuja anauza anthu aja kuti I don't feel safe kumene ndili kuno. Ndipo mayuja anachoka ku nyumba kwa mtsogoleri wa mpingo ameneyi. Ndipo atachoka ku nyumba kwa wa mpingo ameneyi, mtsogoleri ameneyi anakapezeka kuti amayi ameneyi anatengedwa kuna utoke chabwino tiye tikakusiye kumalo kwina. Ndipo mayi ameneyi anatengedwa ndikukasungidwa kufamu ya mwenye wake wa famu imeneyi amene anali mmodzi wa azisogoleri ampingowa. Ndipo choncho atakasungidwa kumene kuja, mayi uja analibe asagumvesa bwinobwino kumene kuja anachoka. Atachoka kumene kuja, mayi uja anakapezeka mayi uja siku lina anakapezeka kuti amasungidwa ndi mmodzi mwa ma activist. Anasungidwa ndi mmodzi mwa ma activist ku nyumba kwake kwa masiku angapo poopa kuti anthu amchita kidnap chifukwa MCP anali akumusaka. Choncho kumapeto kwa nkhani yonse amalawi chifukwa chonena kuti amaenda ndi mwana uja amapanga traumatize kuona mayi ake akungolowera uku ngati apenga misala. Mwana akafusa mayi ake chachitika ndi chani. Pamene akufuna kwabwino anamtenga mwanayi ndikukampitisa ku sukulu chifukwa chimene amaenda nawo amayi wa mwanayi. Atampiti ali ku sukulu kwawo, zigawenga za MCPs zinapita ku sukulu kuja kuti zikamupange kidnap mwanayi. Ndifuna ndithokoze a headmaster aku sukulu kumene kumaphunzira mwanayi anamuteteza kunena kuti simungabwere kuzamtenga mwana popanda makolo ake. Choncho nkhani itafika kwa makolo ake pamene makolo ake aja anamusisa sukulu. Komano alipo msamaria wa chifundo wina amene I'm reserving the name for the reason being chifukwa nkhani ikadalipo. I'm reserving nkhani yaku chikangawa achakwera. Ndifuna ndikuze ndikunena kuti ndifuna ndi masule ine ndimanena chilungamo. Bakiri Muluzi amadziwa china chilichonse chimene inu munapanga. Ndo mmakhala mukumyengerera Bakiri Muluzi amangokuyang'anani samakuonera nikukondo munapha mkazi wake. Mwana uyu wamasiye akusungidwa ndi anthu ena kufuna kumteteza chifukwa noti anyamata MCP amafuna kumupha. Lero ndifuna ndikuuzeni autanya milandu kaguli Felix Njawala ndi timu yanu yonse. Mupange chothekera mupeze nzima yamene kamutimbira telefoni kuti tithandizane kumusaka ameneyi. Ndamene ali ndi msomali womaliza akhome paliwombo, akangokhoma paliwombo basi chifukwa mzima yameneyi ku parliament anyamata aja atapita kukabaya mateyala anakamuzindikiraso Devi Malamula uja kuti uyu ndamene anali kuchikangawa, uyu anali kuchikangawa. So nkhani ya kuchikangawa tisapuzisidwe. Chilima anachita kuphedwa sinali ngozi. Mulungu anaona, Mulungu anajambula uthenga wa Bishop Amsus. Mulungu amene amanenedwa anali mayi wa business wa Kulilongwe amene amagulitsa nyemba. Lero sikukuziwika kumene mayi akukhala ndi kubisala. Mwana wake akusungidwa ndi anthu ena achifundo
pofuna kuteteza moyo wao. Amalawi ndifuna ndipemphe kunena kuti nkhani ya chilima inu amene mukuyendesa musaitengere chibwana. Somvesa isoni kunena kuti azikuluakulu MCP akunka maka amene zikuakhuza akunka kumabanja anthu amene abale athu anamwalira ndikumatenga ndrama ndikumapasa kuti asokoneze maumboni. Ndikufuna ndipemphe banja lina limene sindikufunanso ndilitchule limapasidwa 500 billion koma lakana. Banja limeneli lanenesa kunena kuti likufuna maliro awo afukulidwe aone mmene anavulazidwira m'bale wawo. Ena anomuti bwa ifeso ndofuna chaniro muluzi tiziwe chiona chenicheni mipeni imene inalowa mutupirawo tikufuna ifeso ngati akubanja tiziziwe. Achakwera ndinu munthu oyipa straight, achakwera ndinu munthu oyipa. You make a plan so that you must become the next president. Unfortunately, mulungu sanafuni. Nonse amene muli ku MCP muhamata achakwera aimeso 2030 sindikuziwa kunena kuti mufuna aime 2030 kuti asatiphe tonse. Amalawi uthenga wapadera kumene tikulowera kuzisankho za 2030 osakakhalaso ndi mtima wovotera chipani cha MCP sangasinthe ndipo sasasintha. Mwana wa mkango ndi mwana wa mkango. Olelero titanena zonena kuti awa andamene akuonekako ku MCP abwino akazalowa kumene kucha asatengera zimene amapanga makolo awo. My next program ndibwera ndi maina anthu amene anali kuchikangawa, asilikali amene anali kuchikangawa. Ulendo ono tikupanga zonena kuti dziko tilipulumuse. Ine ndisakeni mundiphe, I don't care. Ena apitiriza koma dziko liziwe chilungamo. Tisamakhale mu dziko ndi mantha. Ndifuna ndithokoze chipani cha DPP chimene ndikuwathokozera. DPP akupereka ufulu kwa ma-activist ndikumayankhula ndipo zikhalire iwa DPP kusintha kapena kusasintha. Koma tithokoze sitinamvepo ndi tsiku limodzi kunena kuti a DPP amusaka wakuti akuti afuna kupanga zakuti sitinamvepo zimenezo. Mphekesera ikatipeza tikamva kuti akutito akuti akukusakani dziko tizaluza. Tizikhala mu dziko aliyense azikhala ndi ufulu. Munali ndine Comrade Mtanyiwa chigawo cha Kumamawa. Nkhani ndionena kuti mzimayi wa business amene amapita kukagula nyemba kuchikangawa ndi amene anaona china chilichonse chimene chinachitika kuchikangawa, ndipo mboni ya zonse zimene zinachitika kumeneko ndi amene anali kuchikangawako. Munali ndine Comrade Mtanyiwa pali Mpopo FM. Nakula kwila chia ni bezilanga lokunilwa. Chima ukuwa wajita ndi uze sobanoli. Mesendi na kuchitila za bwino zojuga. Ineyo nakale kutukale mfumundi na kunyamula ndine. Mandipela tumbo kufangati ebe. Mayo undipela kukalango kodi ndina bisalomu. Anozimu wanga kufula pasipantaga. Mayo ngafela kondo ya bari. Kaini kodia chivi mali kuzi. Kumudisa Malawi nikamula sela kumamba.
wabeba iwe ni majala ulinesono mizimu yangu naye niwele pamutu pako uni Mungu wanga uweruza mwanji hapa